Raulito, tareaykita ruway, apurata, mayman rishanki, tareaykita ruway. Chayman nuqa ruwayas mamay, mana phullarikamuytaraq munani. Tiempo pasapunqa, ruwallaña tareaykita apurata. Ay, nuqa ruwayas chaymanta kutimuytawan. Nuqa amiguitusniywanpun phullarikamuytaraq munani. Pukllarimunchik uj ratitulla, pero chayanta ruwanki tareaykita apurata. Ya mamay, rirqushaniña phullaq. Uj horaña pasanqa mana chay yuqalla rikhurimunchuqa imatataq ruwari. A ver rispa qhawarqamusaq. Qhaypi pukllakushasqaqa chay Raulitoqa siga chaypi pukllakushasqa. Pusarimusaq. Raulito, hamullaña tareayki ruway nirqaykiqa imajtin tardeyakunki apura ruwami tareaykita. Chayman ruwayas mamay. Wakata mayuman qatirqu yakuman, yakuman ch'akishanña wakata nuqata wayk'urqamushasaq apurata chayanta apamunki. Mana phullarikamuyta munaniraq, mana ganasniy kanrashu waka qatinaypaq. Raulito, qatillaña wakata yakuman, yakuman aparquy apurata. Manapuni kasukunqachu uqallitoqa pero. Ya, ya, mamay, anchata rimawanki, nuqa hinapis qatillashaña manchata rimawankiqa. Waka, vámonos. Waka, waka. Waytamuy. Kay wakapun rimachishan mamay, ma phullarikusqatapis saqawanchu. Kay wakaq kawsanpi ratachikushan mamay. Ay, umayman trupaykushan, ris yakituwan t'aqsaykamus umay, tillay waka qhipakuchu hinaka. Ya kaymi saqerpas kay mikhushachunku wakasniyqa. Kunantaq wayq'umuraykusaq yakituwan umaywan bañarqurikamusaq. Ay, chay hina misk'ipuni yakuqa mayllariykunapaq frescariwan fresquito umitay kashan kunan, kunan maytaq wakasniyri wak ay, pero wakayta kaymi saqerqani kunan mana wakaykanchu maymantaq ripuri. Pitaq hayluma chinkaykamushanña, pitaq kamari mamay chamushan? Mamayqa chay rimawanqa kunan mana wakapas kan chinkasqaqa. Raulito, maytaq waka qatirqankiñachu mayuman, mikhunata apampuyki. Kaymi saqerqani wakata nuqa mayuman uraykurqani, chaymi umitayta t'aqsaykamun kunan chinkapushan suwa wakas. Pero qatirquy nirqaykiqa imapas saqerparqankiri kunan mayman rin mask'amunari kunanqa apurata. Haqaylla wakaqa haqaypi waqay vecinos chaqramanña chaykushan corre kunan uqallita usqhayta corre. Ya mamay, corrisaq usqhayta kutan rirqusaq wakata tariparqamusaq kayta kuntan vaquearpamus mamay. Mamay, mamay, kay waka imanakushanchari mana walaschu kashan. Waka imanakushancha ninki, imanakusqataqri, imatacha mikhuykun pastuta mana allinta ruphata, chaymantama wisanchis punkiyushan imacha wakataqa. Imachus pasamsari waka mana allinchu kashan. Imastachus mikhuykunpis chaymanta mana allintachu mikhuykun ari, chay wakaqa qan hina mana kasukuq, mana entiende. Kay wakaqa paypaq munayninman hinalla mikhurpan ari, qampis kikillantataq ruwanki qampaq munayniykiman hinalla ruwayta munanki, mana qampaq allin kaqtin mana munankichu ruwayta, kikillantataq kay wakapis ruwakun ari, qan hina gustusapa kay wakapis ari, qhaway tareayki ruway niykini kasuwankichu, wakata michimuy niykini allin michinkichu, qam piensarqanki allinta ruwasqaykita, pero chaypaq mana allinchu karqa. Rijchari hermanoy, kanqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchaq qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Imapis munaynillay. Sumaq p'unchay hermana Inocencia, walejllachu kashanki? Allin p'unchay hermano Benigno. Ari, walejlla, qampis walejllachu, kunan qallariykunallaña ari kay programata. Hermana Inocencia, hayk'aqpas uyarirqankichu? Pitapis kay hinata nishaqta. Imatachus munani, chaytaqa hap'inaykama parasaq. Imatachus mikhuyta munani, uchayri imatachus uqyayta munani, chaytaqa ruwasaq. Nitaq pi hark'awanqachu, maytachus riyta munani, chayniqta risaqpuni. Imapis munaynillay nispa niqta. Ari, hermano Benigno, Señor Jesucristo salvasqan. Kaqkunamantapis wakin yachankuraq ajinata niyta. Diosmanta qillqasqa qhelqasqa waynakunaman nin. Kay Eclesiastes libropi 11 t'aqapi 9 chijllaypi. Wayna mayta kusikuy tiempoykipi wayna kashaspa imachus allin kajwan kusikuy sonqoykej munasqanpi puriy imatachus rikusqaykipitaq chaywanpis yachay chay tukuymanta Dios cuentata mañasunanta. Ari, Diosmanta qhelqasqapiqa nin imatacha ruwayta munanki ruwallay allinpis kachun manapis nispa. Diosqa mana pitapis munajta mana munajta allin kajllata ruwachinchu hinapis Diosmanta qhelqasqapiqa nishallantaq chaywanpis yachay chay tukuymanta Dios cuentata mañasonqa nispa. Ajinallatataq nin kay Eclesiastes libropi 12 t'aqapi uj chijllaymanta ñawpaman wayna kashaspa pichus ruwasuq Diosmanta yuyarikuq manaraj sajra p'unchaykuna hamusyajtin chay watas chayamusuqtinqa niwaj mana chay wataspiqa kusi kawsayta tarinichu nispa. Chayrayku paymanta yuyarikuypuni manaraj inti laqhaykushajtin nirajtaj killa ch'askastaj chinkaykushajtin parajtinkamapis phuyus kashajtinraj. Yuyarikuy ruwasuqniykimanta manaraj qolqe cadena p'itikusyajtin manaraj qorimanta k'anchana p'akikusyajtin paymanta yuyarikuy pujyu manaraj yaku yurupis yaku patapi p'akikusyajtin manaraj yaku aysana waskhapis p'itikusyajtin. Chaypacha ñut'u jallp'aqa jallp'allamantaj tukunqa ñawpajta karqa ajinaman runaman qusqa almataj Diosllaman kutipunqa. Hermana Inocencia, chayrayku apóstol Pablo chayta yachaspa nillanta tukuy imata ruwayta atiyman manataq chayraykuchu tukuyninqa walej tukuy imasta ruwayta atiyman manataq tukuyninchu espirituman hina wiñachin nispa. Wawqiy, Diospaj perdonasqan Jesucristoj salvasqan runakunaqa ajinata tukuy sunqu yuyananchik kashan imachus Diosta kusichin imatajchus espirituman hina kawsaypi wiñachiwanchik chaytapuni mask'ana. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaj? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaj. Kunan yacharikusunchaj kay ñawpajaj carta Corintiosman 10 t'aqapi 23 chijllayninta. Tukuy imata ruway atiyman manataq chayraykuchu tukuynenqa walej. Tukuy imasta ruwayta atiyman manataq tukuyninchu espirituman hina wiñachin. Noqañata yacharikusaj tukuy imata ruwayta atiyman manataq chayraykuchu tukuyninqa walej. Tukuy imasta ruwayta atiyman manataq tukuyninchu espirituman hina wiñachin. Kunan tiempo Diosta yupaychanachej, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachej. Kunan yupaycharisunchik q'umir seminariomanta yupaynin kashan 187. Hinallachu Diosman risaq makisnichu sallachu ni uqalmata pusaspa nitaq allin sirvispa. Hinallachu Diosman risaq ch'usaqllachu chayasaq tiempuyta usuchispalla imawantaq chimpasaq mawañuyta manchanichu Cristoqa Salvadorniy ni Señorpaj llank'anichu chay mallaki noqapaj. Hinallachu Diosman risaq ch'usaqllachu chayasaq tiempuyta usuchispalla imaywantaq chimpasaq. Munasqa wawqiy, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.